Hello and welcome back to my channel. Olop din hoise ena government la scheme khan ena nohole information khan ena video na banai na olop busy thaise moi la kam te. Hoilebi aji toh olop time pa karne aro information nutun nutun olop thaka karne etu loi kena ahi ase. Etu agete sob manu bhal ase koina hope kuri ase aro moi bi bhal thaka etu janai di ase. Olop busy thaise, etu karne video anibo para nai. Etia toh ani thakibo, etu karne narukhi na sai thakibi, support kuri thakibi. Poila etu request rakhi di ase. Aji la video toh alak nohoi, PM Vishwakarma na PM Vishwakarma la issue olop thakise, aro tate olop fraud bi chuli thakise, aro etia nutun etia apply kuribole khan karne olop, bishi bhag tu manu occupy kuri loise na. Tate Nagaland manu khan bi bishi ase, aro Mon district khan bi bishi benefits pai kena ase, aro etia bi few artisan etu available ase. Etu karne etu la video olop ani di ase de. Number one te, etu nutun wala ke naja age te, olop din age te moikhan Delhi pa phone kurise koina, OTP mangi kena ena fraud kura olop thakise de. To hope kuri ase etu sob manu aware thakibo. OTP mangi na etia kun hoile bi phone kurise na, PM Vishwakarma related te OTP mangi na phone kurise hoile to phone OTP nedibi de, etu sob ke janai di ase. Etia government para bi etu information etia to publish kuri na ase. Moi screen te olop dekhai dibo. Etu OTP mangi kena thaka khan bi etia kina kuribo na koina mon dukh hua khan bi bishi ase, hoile bi apni khan karne kina kurile bhal hobo, etu government para etu kuri ase koina hunise, information pai jabo. Hoile bi etia toh eneka antas te na office pa nohoa ke OTP mangi kena nohole khushi khushi ena kurise hoile toh confirm nohoa tak toh etu OTP khan khushi khushi nedibi koina poila etu janai di ase. Moikhan toh, moikhan ki hoile bi moikhan eagerly wait kura time te nohole ena joldi lobole mon hua time te moikhan phat phat ena OTP khan di jai. Khali etu PM Vishwakarma la hi nohoi, hoile bi bank khan pa mangile bi, koi koi pa mangile bi, OTP khan toh andas ke toh najana ke toh na, china chini nohoa ke toh andas te toh nedibi. Kila OTP hoile bi koina etu, poila etu awareness koi di ase. Secondly, moikhan tu PM Vishwakarma te kunba tu loan bi pai kena ase, kunba tu loan noloile bi tate tool kits khan, ena benefits khan bishi pai kena ase na, aro niju karne bhal hua skill tu development karne, nohole skill training khan bi pai kena ase na. To moikhan apply kuri kena training jai kena moikhan skill, moikhan learn hua bi, moikhan ekta kam kuribole bhal pa banabo paribole na, niju pa kuri thaka kam aro bi training loi kena olop pari dia, etu bi moikhan karne profit ase, etu free pa di ase na training. Aro training jai kena moikhan ke tools, kits khan ena saman khan kinibole, nohole saman khan ena di ase. To khali etu avail kura bi, etu benefits pa bi bhal ase na, etu karne. Para tak moikhan loan hi lobo la bi nohoi, hoile bi loan nohole bi moikhan apply kurise. Jodi apply kurise hoile toh moikhan toh training jabo, training ja toh nijor karne bhal hobo. Aro tate tool kits khan pabo, etu bi nijor karne hobo na, loan nohole bi ena bi kuribo pare. Nohole moikhan nijor poisa lagi gole toh loan bi apply kuribo pare. Etu karne para tak na, chance paise hoile toh apply kuri na rakhile bishi bhal. Loan nohole bi, loile bi etu nijor khushi ase, hoile bi nijor la skill training lobo, skill development karne moikhan pa ekta training jani thaka toh, ekta learn kuri thaka toh etu bia toh nohoi na, nijor la life karne bi eni ki nukurile etu khan kuri na bi khabo pare na, etu karne loan ekla bhabna nukuri na, jodi apni training bi lobo mon jai na, ena hoile toh apni register kuri na, apply kuri na, tate training jabo, training jai na tool kits khan, etu khan saman khan banabole, kotha kotha carpentry hoile toh, etu carpentry la kam karne saman pai ase, eman bhal bhal saman pai ase. Hoile nijor pa ki kure etu karne saman ena pai ase na, etu karne etu apply kuri lobi de, koina etu koi di ase. Pai ja khan bi dikhi ase. Aro moikhan janibole etia artisans kiman ase na, kiman etia tak kiman khuli na ase, etu olop koi di ase sai kena. Poila toh 18 thakise de, 18 thaka toh etia toh occupy kuri na ahise na manu, manu bishi hoise na, etu karne etia moikhan ke khuli na thaka toh armourer na, etia bunduk bana khan na, moikhan Konyak te bi, Naga te bi bunduk bana khan bishi thake, etu karne bunduk bana khan etia khuli kena ase, bunduk bana karne. Aro pot maker, pot maker toh moi Mon district la hisab te koa ase, nohole toh, nohole moikhan phale toh pot maker khan toh iman toh nai wala na, etu moikhan nodi te bera pot khan na, etu bana khan toh iman nai wala. Aro cobbler na, cobbler toh thake na, juta sela manu bi thake, Nohole tu maiki khan ba tu juta na rusi etu suta khan loi na chapal khan banai na dikhi na etu khan bi apply kuribo paribo. Ena khan tu thakibo pare. Etu karne etu bi khuli kena ase. Goldsmith na, goldsmith tu hoile moikhan ke sonar ba ring khan bana ki khan tu ase na nai najane, thakile apply kuribo pare. Aru locksmith, chabi bana khan na alag phale tu moikhan dikhi dia chabi bana khan bishi thakina na. Hoile moikhan phale tu moi dikha nai, moikhan manu para etu bana tu, etu karne etia tu khali pasta artisan na. Pasta khuli na ase, armourer, pot maker, cobbler, goldsmith, sonar na, aru locksmith, etu pasta khuli na ase. Etia alag khan sob occupy kuri loise na. Manu bishi apply kura karne etu khan kintu etia tu tahan ke training jai ase aru training di ase, etu karne vacancy iman nai. Aru etia koa la pasta majot te moikhan ki bhal howa tu moikhan ba paribole la tu bunduk khan bana laga aru etu juta khan sela laga na, juta sela laga, etu footwear khan bana laga, maiki khan para bi hobi, mota para bi hobi, etu banai thakibo na, etu khan apply kuribo paribo. Aru pot maker kunba etu pot khan bana manu bi thakise koile tu apply kuribo paribo. Goldsmith, locksmith khan bi by chance pa thakise koile etu bi apply kuribo paribo na. Etu pasta artisans karne etia vacancy available ase de koina etu koi di ase. Aru moikhan etia kunba tu apply kurina pai ja khan bi bishi ase. Hoile bi kunba issues thaka khan bi thake de. Etu verify hua nai, nohole olop verify kura bi dukh pai, ena khan tu niju khud apply kurise tahan ke ekbar apni la grievances share kuri sabi, tahan ke bi training di thakibo, aru etu apni la naam khan nishina submit kuribole koi na ase. Etu karne kiman jon apply kurina etia tak approve hua nai, nohole approve hua nai bi olop dikdar thaka khan tu CSC center khan jai na bi apni khan kobo paribo, tahan ba apni khan ke guide kuri dibo. Aru so far Mon district la hisab te koa ase, alag jat te kina ase najane, hoile bi Mon district te eta 30 bosti nisina na, around 30 villages nisina on board hua nai, GB on board na, chairman khan on board hua nai, etu karne etu la dukh bi olop thake, tahan verify kuri napare na, nohole tu maximum tu, maximum village khan tu on board hoise de, GB on board hoina loan bi pa bi ase, tool kits khan pa bi ase, aru verified hua khan bi ase. Aru enika GB on board hua khan bi kunba tu verify kura time olop thik nohua khan bi thake. Etu karne etu khan issue sob tu etia collect kuribi koina ase, information ahi na ase. Etu karne etu nichu ki la jaga te phasi na ase, etu khan bi koi lobi. Aru etia koa nishina nichu ba ki apply kuri mon jai, notun apply kuri mon ase koile tu CSC center jabi, ena hoina etia la pasta majot te apni thakise koile tu jabo paribo, nohole tu alag tu iman jaga tu available nai na, vacancy nai, mane artisans etu pasta he paribo, mane etu koi di ase. Aru first te aki te koa nishina, the fraud laga message khan bishi ahibo, call khan bishi ahibo, etu age khushi khushi OTP share nokuribi de koina etu awareness bi ani di ase. To aji karne etu short message, short video etu loi na ahise, sai dia karne thank you. Next video log pabo de. Bye bye.